Governu Sentrál la konsege lansa estrada Baucau Vila iha fulan Novembru tinan ne'e, tanba la iha tempu. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hateten, nonu Governu Konstitusionál nia espetativa atu halo lansamentu fatuk dahuluk ba reabilitasaun estrada Baucau Vila iha meadu fulan Novembru. Maibé, governu la konsege realiza serimónia lansamentu ba projetu ne'e, tanba perturba ho programa debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, no mós preparasaun ba komemorasaun tinan 50 proklamasaun independénsia unilateralmente iha tinan ida-ne'e. Veneranda hatutan, parte Autoridade Munisípiu Baucau garante, governu sei halo lansamentu ba estrada urbana iha tinan ne'e. Estradas urbanas, estradas ida-ne'e planu nonu Governu Konstitusionál nian, ne'ebé lansa la'ós de'it iha Baucau, maibé iha munisípius lubuk ida. I Baucau, ita hanoin katak bele lansa iha Novembru, mas tanba diskusaun Orsamentu Jerál do Estadu 2026, no mós selebrasaun ba 28 de Novembru. Ida-ne'e mak hodi halo Governu Sentrál la iha posibilidades atu fahe tempu hodi halo lansamentu ida-ne'e. Maibé hanesan autoridade, ha'u iha esperansa katak lansamentu ida-ne'e sei akontese iha tinan ida-ne'e duni. I tinan ida-ne'e sei hela fulan ida de'it. Ne'ebé ita hotu iha esperansa. Ba maluk ida ne'ebé maka halo komentáriu iha Facebook hodi trata autoridade. Ai, ne'e hanesan konversas komadre ninian ke ba ha'u la'ós importante. Importante maka ezekusaun orsamentu la'o ho di'ak, ezekusaun ba planu nasionál husi Governu Sentrál bele alkansa. Ida-ne'e mak importante. Komentáriu sira ne'ebé maka hanesan negativu, hanesan dezakredita ema, hanesan hakarak atu hatún, ba ha'u ne'e la'ós problema. Ha'u Baucauan, ha'u iha konviksaun boot katak dezenvolvimentu mai Baucau sei maka'as. Se la akontese iha Dezembru, quer dizer, Governu Sentrál iha ninia prioridades. Se la akontese agora, bele akontese iha tempu ruma. Maibé ita atu dehan estradas urbanas sei la'o. Ne'ebé labele laran triste ne'e ka, labele hatene trata de'it ema, maibé akompaña uitoan evolusaun. Entretantu, tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak kondisaun estrada iha Baucau Vila maioria kondisaun aat ona, no estrada Baucau Vila ne'ebé atu halo reabilitasaun hamutuk kilómetru 23. Feliciano Venâncio Belo, GMN.